Thumbnail tina boi. Anu ta le hon in video na. An kisem tin din, kipa min tha Pathian lungset in chang in, phat masa. Chulai in mun maicham aban te ho jong thei dinga, lunggel a ni kinei te ho chu. In nei te ho toh ni kijam a in nei le, in nei te jong puina anei na lou na teitei ding uva chu, mi jang khat masa hung kihetset hile amaho jong hung kiso ong uvin. Chu jeh in in nei te chungin adih in, abih in, amaho chunga kipa thu kasei in. Phat te ho hi kino thim ahitan kiti mai jing in tin, tun lha hi, i kimanchah ding hi, neokhat hin sei leng, houlim ei bolpeh diu chu le, houbung lhacha pu ama hung hi ding in tin, phat patna taona hi treasurer pun in lahpeh uvin tin, ajou phat le, thuphon phat kiti mai le taona ahet ding ahi nang ahilou le. Thu ijakai ho jouse jong chu phat hon a hung kinei ding hin koi tabang ading nom mu kha uva le, a time chu iman ki adjust itiuvin, chuti dungjuia chu ading nom chan vang chu tin thei hi ti pa chu ahin, hichu chu alhangpi khat ahin, chu masanga chun, neokhat hin sei leng, chu kan, chu houlim kan chai chai le phat patna te ho hi treasurer pun in lahpeh ding tin ama kigingsan ana um in tin, Isaiah lang chu i vetna le nau langa pat in, Pathian chu hol in, ama chu, aumna don chu hol in ti ding hi jing in tin, chulai kah chu kadeisah in i vetna le leiset chung hi, mun dang gam dang kiti le foreign lang ho sei talou hela jong i lennau nitin a i chonna mun u, i lhatna mun u, i hung seilet nau hihen lang, ahilou le i hung khanlet na mun u, in lang jing jong hi tulai hi, phat kilet pet cha hilou ahi ti pa hi kaseidoh nom in. Gal le tol in jong i lhunkhum thei u ahilou le, mihem tahsa hi, amasa a ina sei ma bang uva chu, i tahsa chung hi, ama bou Pathian in ama lim le mel a i sem u ahi, i tahsa hi vang a hi thuneina khatcha kinei lou ahin, i dammo ni hahsat ni jong le, damtang hita kidam thei lou ahin, hiti hi jeh a chu ijakai bol thei hi, Pathian ahin ama chu, hoiya um ham tu hi, i hat pen hi, phat kijen pat cha ahin, hiti jeh a chu i dam thei lai, i hoi lai, i hat lai, i lei lei na, i chop lei lei thei lai phat hi, phat hoi phat kijen pen ahi jeh in Pathian chu del jing te ti pa chu, phat masa kan koi nom hi tin, chule koi tabang, taona a maicham bol ding ahi jeh chun koi tabang, taona he dinga poimo i nei kha uva jong le sei hi tiuvin, ahilou le kipa thu sei nom, houlim nom, Pathian thu kam khat kam ni, kia kon in, ka keh nom e ti ho dinga jong hi phat kot gong sap ma kan hon phat ding hi tun, treasurer pu ama phat ding hi Pakai sung in kan te. Kipa um e, ima thu tampi sei leng keima Pathian anga, hon in hung tang ka teo le. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kipa um e Pakai. Hon lhom sa hi jong le, Pathen lhagao in, mo ja din, masapen in Pathen loupina chan in la. Hitabang in sun sun te a, in in loupi kasa. Eiho a dinga hung kitilkhouna khat ahin, tin le. Lhagao lama jong kalsonna khat ahi ti kasei doh nom in. Alu lhasam jong. Kapohnat pen chu ipi ham tile, kei hi kanunga patna hi houbung kikhudoh nangin abul a um jing kahi. Kapona ji lheh in na. Hichun kalungthim tah in kagel. Khom jeh un, jing chunga kipa thu pen amasapen a kaga sei hen lang. Masa a, taona geldoh ma bang un, kipa thu seina. Taona ho inei le kipa thu seina, kiti le, Delhi a ahin, natohna amuna ding ho ahin, taona ho ahin nageldoh in, natohna amu tan, atong pan tan, ahin, kei kanaopa jong ahin. Akhat dih chet lam natong lou a in a hung um in ahin, ajan hi vel a kon chun natong ache pan tai. I taona ho Pathen in asang in. Chuteng le, kaga seinom pen chu, thil dang ahipoi. Mihem hina a chun akigel ji teng le lungneo um jin, Monilka houbung tomcha ahiuvin, chuteng le, preaching point a kona houbung pilhing a ihung lut un, eiho kenga ding dingin ihung kipe. Amasa chu jou chu jen a kihung a chun na, kilungneo mama jing hi, kilungsetna jal in, chi ha pa ni. Pathen in hung hung ka pi ka a bu ni ka sa ni ni la dam se la Pathen in hung hung ka pi na. Le chi lo ni, chi chu kichi ding sai ni ma ni, ni na chi lo ni, yo, ko kisa ni in da la ni ya le. Ki lo ne. Ki um hi jong le, ki jo chana ka la la, na no. Ki sei ni na na, ni ko ai, ki um, so ka la la, ki chana na. Ki um na, ki ni bang in tam. Conductor Khoseipu ding ahin ama hi tua hin damlou hi le kilom in. Adam thei na ding jong tahan ka geldoh kit hitiuvin. Achule, kei hi mi ka het poi, eiho houbung hi, cha hi, khatvei vei le group a, group bol ho tong khatvei chun kan bol in, ahile, abol ho chu alha be Delhi a, ka mi het ngan sen hi kihet ho koima bol kit poi. Intention chu le koi koi ipi ti ham ti ho hi ka het nom ahi in. Acha hi houbung a hi, akikhop a hi. Khatvei cha ka mu nai lou hi um tho nalai. Hia chu. Ipi hile, ka seidoh nom khat chu, natong na nei kihi ahin. Mi hung kiha khop lou ding hi, tahsa lhamona i la kai hung pa hi. Even pu hi taona manpi ding cha hi. Iti sa ga ko ding kiphat lou mi um ka he. I ga kisuhto leu sei di tam ji in. Anom nom, anom in. I nu vang chu an jou thusim ho jong sei nalai na ngai. Thangvai jong hung ding le pha di he. Ipi henlang le tujan phat na, hitabang program, Pathen in, houbung committee in, phatah a ngaitona nei a, taona toh thu a committee ahin nei a, ahin gon ho hi, Pathen jal a bol jui jing thei a i um uvin. Hiche hin, hia hin, houbung committee kiti hi upa ho hi, eiho chunga vaihom dinga Pathen in eitenpi u ahin. Chia chu, i pha top chan uva, eiho a ho lou, i ja u ngai in. Chia chu neima ho houbung hatna ding le, member ho hatna dinga Pathen toh kikah uva. Pathen hou lhacha ho ti talou a, amaho hi adinmun a poi a, poimo hin. Chia i houbung a hin adehset in houbung upa ho hin, bol thei ahao uvin, ja jong achang uve. Ti chu ahin, chia chun amaho lunggel themna jal in tunia a program resolution ho, i kipass ho, i bol jong jing thei nalai jeh un Pathen min chu thangvah in um hen lang. Amen. Secretary pu afel in, group bong hung active dom tauvin. Secretary pu in ipi ipi ham ahung bol jin, houbung masotna tampi imu soh kei diu ka tahsan in. Akoi koi a i ol dom cheh diu ka tahsan in. Aman a lampi ho a, ahen, ana experience a ti ngai chu. Keiho loi, u som loi, i hung ho jiu hin. Ama social media man a kem in. Leiset in, media pu hin amani hung active hon le, kipa um mo mo a, leiset in amani chunga kipa thu ga sei hin tin. Kimneo te hiche ding hi, Jouching hi, ama hi haimil thei lou khat ahin. Ka sei ji in toh na jong. Ama damlou hi, Munirka houbung a kipuidoh lou ahi kati ji in. Pathen in ahung gon hi de o ti bou toh na ka sei ji in. Tu hin themkhat, i hung hai nem phat uvin ama in lam kile thei ding. Ma hin, ahin na hung kit kit ding kigo ahin hi. Ahi ti a nang le Pathen in, Pathen program gon a gel u hitin. Ma hung kit kit in hiche lai a hi. Aneitu mong mong hin ama hi. Lai in a committee masat pen nau chu hiche lai Jerusalem mun mama hin, amaho in mama hi hin. Hiche chun U Som hi hung lou la, um lou lai tai le kilom in, neo a um in, nu thim a um in, dang chu numei ngen kahi uvin. Hiche chun khatvei le committee kipatna chu ana kinei in. Ani veina chu ijat ham i hung tam un. Keiho chu lunggel, aga che doh diu hi gel a lunghel a um in. Ahinla, sot a ga um ding hi ti hung kit kit diu ahi. Ka seinom khat chu tuhin houbung, i neo ve, i neo ve ti un lungneo ta hih un lang. Kei pot jong leng, nangho kenga na din thei ta diu a na kingaito u ngai e. Tujan phat na hi. Ipi hen lang le, eiho adehset a UPC, NEI, a Mizoram chu sei dau te. Tua hi i group mu jong khu ve dau chun, eimi UPC Delhi kiti hin. Very broad ahi. Alet na, alet ahi na hu. Hiche jeh chun koimacha kipam se pou hitin, tua hin i lunggel tamtah seinom lou hung kinei jin hinla ga kisei dei jam lunggel thei soh kei hi. Manipur a kona eiho Thadou ahilou le eimi ho, Delhi a hung ho hi kingaisah be lou, kifocus be lou ahin. Ajeh chu Kishangarh a MEI a, Mizoram UPC houin a um in, asolchah ho hin nang houna tong ho hijongle, koimacha in eimi ho chu ga, ahung holdoh sese lou ahi. Ajeh chu kum nga, phatecha kum nga tabang na kibop hin akihe in. Chia chu amaho min, ama mi akifocus ahitan, hou hen lang politics hijongle tulai a chu. Hiche jeh a chu kichapan lheh vang a chu hiche ho jouse chu ana kipon a, ahinla ichangseh a bol thei hilou jeh a chun, ol ol a lunggel, ana ki Pathen dong puma hitia chu, mi noi noi a ana kithol a. Tunia hi Munirka platform i doh doh u hi. Hiche kei um ta hijongle, nanghon na kivetkol, nanghon na ki adapt thei u, nanghon na ki survive pi ngai ahi. Hiche pa lai hi mi tamtah in hethem ji lou hi. Chulai kikah a lang mun chom chom a i ga lhai ji teng u, khatvei vei chu lunghang jong um ji ahin, ahinla, aphat teng jou teng hung hethem un tin, mi jousen hung hethem teng le ti ahin. Ti chun, chulai Munirka hi, Israel ten Masada will never be defeated again ati uvin, Masada thusim khu na ja diu. Chulai a khun Masada hiche song, kul chunga khu gal ana nei uva chu gal ten amaho mi amatsa ho ahung holpi uva, chulai khun me ti uva amaho Jews mi mama gal matonga ahin man uva. Ahung jeh uva chu Jews mi le Jews mi chu kithat ngai lou u ahi. Chujeh a chu aumnau hetdoh uva, avan sunga ana se dih lou u ahi. Chujeh a Masada song kul a mi tamtah Jews ho ana thi u ahi. Hiche lai ahivangin Masada chu kijou kit talou ding ahi, suhlhu a um kit talou ding ahi ati nau ajeh chu Jews ho hi lhu talou ding ahi. Adih i din nauva kona hi mi jo kit, mi in eijo talou diu ahi ati vangin tujan phat in. Hiche lai Munirka i dindoh ngal tah le, i kipatna, i kipat ngal tah le, lhu talou dinga lunggel i sem uva, hiche chu taona i nei diu ka nom in. Chua chun, kei ichan ka um ding ham jong ka sei thei pon, adehset in tu hin kei ga kipam sei in kate, houbung ipi ting dom tauvin, ka kipam sei nomna ji aum in. Mun dang jouse a hi, solchah ho kisol teng le hou member aumsa. Quarter ana ki, houbung in aneisa. Ti ho alut ahiuve. Ahinla hiche lai a hi, hiche ho jouse dinga chu koimacha ka approach lou ahi. Houin jong ka chang a ka hol, chule ka umna ding jong ka chang a ka hol. Abon a hi, keima in ikhat tah in hung bol phot ning kate kati jeh a chu koimacha ka hin doh lou ahi. I gel le chun, imut man louna jong atam in, lel jong aum in. Ahinla hiche ho chu nang, eiho ding, ajou teng Munirka hung pilhinna ding gelna jeh a chu hiche ho chu na kibol ahi. Chulai ho hi, nanghon jong lunggil tah in gel uvin lang, kei ka um laisea Munirka hi lhu talou ding ahi tia lunggel i sem lou leu, ajou teng khat le ni hung pot u te lungthoi pai diu ahi. Chua chun, a Pathen thu ti talou a tulai leiset, geopolitics i heuvin iti leiset a min lunggel anei tam chu jouse hi, na khang a i ja u ti talou a, mit na i vet jong leu, i hetthem soh kei thei u ahitan. Chua chun hiche lampang chu themkhat ka ga sei hin tin, Pathen lekhabu theng mun khat sim ing kate. Timothy thot nina bung 3 chang 3 a kon in hung sim ing kate, chang 10 chan a hin sim ing. Ka deina lai lai hung sim ing kate. Ajeh chu hitobang phat hi hung lhung ding ahi, mihon thupha, thuhil pha kichi chu angai thei lou ding. Akol u thah tuntun a amaho lung ngaichat dungjuiya, mihil kikhop chom dunga, chule thutah a kona anao ahei mang uva, mo thusim lama lamvai diu ahi, ati. Chulai hi hoi kasa. Ahin nangma vang imalam jouse a limgeh chan um jingin. Thoh hahsa thoh in evangelist na chu tongin, nakhacha natoh chu bulhit molson, atin, atopna chulai chang 9 na hin. Kaheng lama hung vahna dingin hung kihabol in. Demas chu tulai leiset, vannoi leiset angailut jeh in keima hi dalhan Thessalonica lama che tai ati. Tulai leiset dinmun. Pathen thu lam sanga, hou a, hou thu a kimanchah sanga mun nom. Ahilouleh ilunggel nopna. Ahilouleh ga enjoy na ding thil tampi aum tan. Hiche ho jouse dalha a, Pakai in eiseipeh u, Pakai in toh dinga eigonpeh u hi molso ding gon eitiu ahi tunia hi, solchah Paul in. Hiche lai hi Thessalonica, Timothy koma athot ahin. Timothy jong chu Christian ahin, ama banga Pathen natohna lama hung kihapeh hen atina jeh ahi. Aman hoitah letters ana thot ahi. Chuche chun aman ahung sei, ahung sei, ahung sei suh in. Demas chu, Demas jong chu amaho seijui a, solchah Paul holoi ana jui ahi. Demas chu leiset, vannoi leiset, tulai vannoi leiset angailut jeh in, eidalhan Thessalonica lama che tai. Chulai a hi ipi da ngai, ipi da dalha hidem o tia, ikhol sao be le, adalhana jeh hi mi seiset, thoh hahsa, Christian ho chulai a kibol genthei lai ahi. Hiche ho chu akichat jeh le leiset vannoi leiset ama chapang, gollhang ahi nalai jeh chun aman jong atahsa ngaichatna lam joh chu a focus jeh a, solchah Paul hin adalha ahi. Ahinla hiche ho dinga chu nang le kei tunia hi solchah Paul in eiphal lou ahi. Hiche ho hi example a nei a, nang le kei jong phatah a Pathen thu a kimang dinga eidei u ahi. Pathen natoh hi subulhit ding gon ati ahi. Hiche ho jouse chu eiho a um jeh chu eima ho nop le dei, eima ho mamo sanga Pathen in angaichat, Pathen in adei joh chu subulhit ding gon eiti nau ahi. Chuche chun, isubulhit peh diu pa hi, gel leu hen, ima jouse bol thei pa hin, ingaichat ipi ham hepa ahi. Chuche chun aman ngaichat chu isubulhit le imacha hi, kinep lel ding aumpoi ti chu, iseidoh nom u ahin. Chuche chun tunia hi leiset thudol a, ahilouleh insung thudol a, itoh diu tham diu poimo tahtah ihin dalha uva, i imut diu ham, ahilouleh inatoh diu ham ihin dalha uva. Tunia hi chulai imutna, houbung program ihung ngaikho u hi, chulai thu toh akitoh in, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, hiche ama bana iche peh leu nikhat le, mite vetnom, mite vetton thei ihi diu ahi ti chu kinepna lentah nei puma kahin sei ahin, tujan phat a hung kalsong ho jouse chunga velvel a kipa thu kahin sei hin tin, chulai hi atopnan, Vo ka Pathen, kaphat theina dingin keima neihin geldoh teuve. U Kimneo te hi idam leu hapta kit kit le che ding ahitauve. Hiche laiya Munirka phattheina, nangho jeh a phatthei adon theina dinga chu nahin geldoh u ngai ahi. Nahin geldohna ding, Munirka chu alhom uvin, ahilouleh akitoh pouvin tia nageldoh diu hilouvin, Munirka ho chu o, aphatnau, akitohnau, inatoh khom lai ho, ahilouleh Pathen thu a inahal dan ho, lhomcha ihi vang uva, itoh khom u, ipan khom u, anop dan, hiche pa chu nahin geldoh uva, hiche a kona chu phatthei idon theina diuvin, seibang chun, U Kimneo ahesoh kei in, aman athei kamkam a hopsom hung pe jing hin, tulai a dinga koimacha, kei hin hopsom hung peuvin kamo ti ngai hin, ajeh chu, kakiphalam jin sum lam hi kasei nom ji lou ahi. Ahinla hopsom chu houbung nga dinga, houbung strength khat ahi jeh chun, seilou theilou jong chu ahi ji pon ho. Chu hi upa hon jouse hung sei ji leu kati. Nikhat na vang chun, ipi nu chanu, Sopi Lalneikim online a maicham kasem lhonin. Chua vang chu, ai, aphoh thong kathu ahin, chulai a chu. Houbung a iphon tam uvin, itaopi tam uvin, nahet soh kei diu hin. Houin kikhop seh le itaopi diu hin. Ahinla, kati chu koimacha kisuhmol phouna uva kasei ahipon. Koi dang hilou jeh uva chu, ipi uvin jong nagel thei uvin tin, kaga seinomna jeh chu. Hiche nia kona chu aman jong hou phatah a hou som ahung pe ahin. Houbung a, nang phat, natoh phatah a namu na dingin, nadam theina dingin, nangaichat jong subulhit hina dingin houbung min theitop min, taona kinei jin, nang nahung kilah thei lou le, phatah in, phattheina chan nom ahile, phatah in hop som pe in. Hiche chu ataona seh seh, aphattheina seh seh nang nadei in, ahin hop som tuni chan hin nape ji hih in, tin themkhat aphoh toh kathoh in taona kanei in, ama jong hiche nia kona chun akigeldoh in, Pathen jal hop som kitup tah in ahung pe in, chulai chu kaga sei ahin. Tuni jong hin Jouching pa hi in lama um hi, van lai hin aum hin ahinla, in lama um hi vangin thei kham kham in i houbung dinmun a hetthem jin, hop som te ho ahin pe jingin, ama chunga ho hi sena kipa thu kasei hin tin, Kimneo hin, Neosih hin, in lama damsel in cheuvin atin, ahinla, nahaimil lou diu a kadei chu lang Munirka houbung hi, ihaimil lou diu, nangho jal a phattheina Munirka houbung hin adon, chang thei jing ahi ti hi, nangho nalunggil tah a nakihet jing diuvin, kadei u ahin, tengle damsel in cheuvin atin nikhat le, damsel a ikimu kit nauva, amaicham ibelkhom kit kasei uvin Pathen in eiching jing tauhen ti chu, kahin sei in tin Pakai in chan cheh uva hin phatthei eiboh peh u hen lang. Ajou teng taona inei teu. Nadin kit de ha. Taona ibon in nei utin. Kei kanaopa Haominthang hi exam kigo ahin. Ama hi lekha them lou ahin. Lekha them lou ahin. 12 jong, 10, 12 ho a kona chu kagimpi khat ahin. Iti hung pass dem atin aman jong Pathen jal, Pathen a bou kakithem hin lekha ti jin. Ahinla tu hin BA ho hung graduate thei dan, BA hung graduate in tua hi ama jong, akinepna Pathen in tuni chan hin, ama pui jing e ti kamu in, ama atahsanna jal in, tua bol go dong hi UPSC noi CDS exam pe go ahin, AC toh exam, AC le CDS ape ding ahin, kahuphul pe in. Chuchun aneo lam khat bol jeng de, bol jeng chule o ti po ngaidan kanei jin ahinla. Eijoh joh Pathen natong a Pathen, amin a Pathen tahsan a eijoh joh ti chu, ajeh um hin ahinla. Ama jong, atahsan. Pathen in phatthei aboh a, exam alolhin na ning khat vei alolhin lou le, ahinkhoa khat vei beh, a exam a hi hung lolhin theina dingin, akhat vei na ham, ani vei na ham kahepoi. Ama lolhinna nei theina ding dehset in, kanao a dingin taona nei te ti chu kaga seinom hin tin, bon uvin taona nei utin na. Chen. Maicham ho. Maicham hi, ikhat Pa Thangboi nung lhan in tin na. Aman jao teng hung lhan mang nei pai pai tan tin. Teng le atom teng le. Pakai taona sei tin pha chai te. Chai sim vam. Ton thing hoi bol vam.